Periartuaq qilaannarpugut, issiaqqallu ulapippugut. Taarsiartuaq, yeah, ullorissallu, la la la, qamaqqamappugut. Juullilerami, oh yeah, 24-miittuusugut. Yeah, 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 nuannaarluta ulaperujoorpugut. Yeah, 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 24-miittuusugut. Yeah, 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 nuannaarluta ulaperujoorpugut. Juulli, juulli, juullerniarpoq ullut qassit qaangiuppata. Qulaaluat arfineq-sisamat qulingiluat. Allaffigitippunga. Arnakkunni massakkut ataatsimiinneq. Illilaassavit? Aamma illit allaffigitippit? Ja, Malimminngaanniit allaffigitippunga. Aamma 24-nassassavarput. Qaa? Meeqqat ilinniartitsisortik arnaq oqaloqatigiartorpaat Maliup Aputsiallu Najaat Najannguaq Paninnguarlu ippassigami misiliillutik qititsitsimmata erinarsoqataallutillu iluatsilluarpallaaqimmat aalajangersimasumik peqataalernissaat anguniarlugu. Ja. Qasuk, 24. Hej, hej. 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 24. 24. 24. Tamassa, iseriartusi. 24. Hej. Paninnguaq. Hej, hej. Iseritsi. Ja, tamassa, iseritsi. Aa. 24. Tamassa. Imaallaat kaageeraliakka misilissavat. Taava majuartarpikkoorsinnaava? Ja. Ja, allinerami. Hej. 24. Tiilitussavisi. Kaageeraliakka misilissavat. Tipigi. Vava, vava, kissi. Uuma inequnna. Sisamaarujoorpisi aasiit? Ja. Qimmiaraq nassatareeraq. Ta? Qasuk. Qasuk. Mamaruna. Aakku kaageeraliakka. Siuseraarsi. Ulitaliussaanga. Sulereerujoorpisi? Najaaqqakkut Najannguarlu Paninnguarlu studiareernissaminnik katersillaqqittorujussuuvoq. Oh. Ja. Ajorinngikkukku ilaasinnaappat katersinitsinni? Sulerisarassi? Qitimik takutitsisarpugut aamma erinarsorluta tusarnaartitsisarpugut. Oh. Ai. Aamma takutitsisarpugut Olsen Bandikkut taavalu qitittarluta. Ja, aamma Brugsenip saavani angajoqqaat peqatigalugu loppemarkedertitsisarpugut. Loppemarkedertitsinni kaffi, tea, kaagit, bollernillu tuniniaasarpugut. Mamassapput pikkorissimaat. Atuaqatissi oqaloqatigilaariarlugit. Ajorinngippassuit taava taamaaliussagaluarpugut. Taava angajoqqaasi aamma aperisariaqassavakka. Ila. Amiinuus. Amiinuus, iterniarit. Meeqqat 24-meersut nissiaqqamik ikiortissaqassapput. Tassa illit. Pissanganarpalungaarami. Naqqut qeqqata ilaa ininngortinniaraat ataatsimoortarfik nuannersoq. 24-mi meeqqat uatsitulli silatutigigajapput. Meeqqat 24-meersut piginnaanertik atorluarpaat. Qanoq inuit tamarmik taamaakkaluarunik. Taava uagut nissiaqqat pisariaqartippallaassanngikkaluarpaatigut. Eqqissillutit. Uagummi nissiaqqat atorfissaqartittuaannarneqarpugut. Kiammi inuit siutaasugut isussullugit kalerrittassavaat. Ajortuliornersut ajunngitsuliornersulluunniit. Kiammi sanngiitsortai ikiussavaat. Naa. Ohiomiinnamma kingorna qasoqaanga. Immaqa Jonas utoqqarmi qasuneruvunga. Jonas utoqqaq takussagaluarpat isermat inuippat taammassuk. Qatanngut Jonas Kalaallit Nunaanninngaanniit takkuppoq. Qatanngutigiit assigiippaat? Naagga, isikkumikkuunngitsoq. Kisianni nipilersoqatigiikkamik allaanngiippoq ukiut amerlasuut imminnut nipilersoqatigiittarsimasut. Inuit nuannapput, pattaappaat, nuannareqaat. Kapisiliakka qalalerunarput. Neriuppunga ukioq manna Aqissermi juullertinnagu pissarsissalluta. Siorna kalaaliminerniarfimmiit pissarsivunga. Kisianni Aqisserniaat kuttusinermut. Immaqami qungasequterput angakkuartaa atornerlussinnaavarput. Inatsit 16-iat puigussanngilat. Nissiaqqap qungasequt atornerluttussaanngilaa. Taamaappat angakkuarsinnaanera killeqalissaaq. Qungasequtillu piginnaasai annikilliartulissapput. Uagut juullimut aqissertunngitsooraluarutta ajornartorsiornavianngilagut. Uanga juullikkunni aqissitunngikkuma ajornartorsiulissaanga. Uanga 24-mukarpunga. Ej, nu er det sneet igen. Bilika, dejligt. Aputeqanngitsut. Kinamita, hva?